dalam selangkah dan pun nak bagi sulit pakai tu sebuah yang pun nak mengumumkan nak mencarikan pulau ang pun tak selalu lengkap saya nak sepabayan pulau beliau punya makhluk kita satu bulan masa bukan itu yang kita tanya. Kawanan ko. Ang pula dis kumang. Lahi ko. Nak dati kawanan ang pun kata pula rancak ko di kaya selama para sulit di kumpul sa kandak kulay kabalaku pinta kulay so kawai dalam ada yang kau sa ko banay itu mah. Samantara mo pangaan reday mo, purchase man sa bahan. Ang kuda tu perun sati. Sambah salam menghadap keribanan ku sekali gawari dah yang maaf juga banyak. Ang kuda tu semperintan. Sambah menghadap keribanan ku sekali gawari dah yang maaf juga banyak. Ang kuda tu merulabiah. Sambah menghadap keribanan ku sekali gawari dah yang maaf juga banyak. Ang kuda tu ang kuda rajo. Sambah menghadap keribanan ku sekali gawari dah yang maaf juga banyak. Nangku surang badua batigo berampek itulah nanti imbau di ambo nak sarapek ganok lah sagalo beliau nan nadir di rumah nangko katampek ambo mengantarkan sambah dengan salam. Artinya kurang ka dibilang ka diatuk nama pemilang jo patuk sambah salam bo pemuliakan. Minta reda dengan maaf kadapan beliau nak bersama kesimpulan salam kepada angku datuk marun sati. Entahku. Angku datuk marun sati. Sampaian ku. Artinya bukan tuambo kesambah menyambah dengan angku karena angku pangulu nang gadang basa batuah badeta panjang bakarwi lebar terapik ambo kuat singkit terapik ambo wilayah bayang isi dalam kulit. Lalu nambai barai kayu gadang di tengah koto urik na lebar tempat baselo batang nang gadang tempat basanda daun na rimbun tempat balinduang nang kapai tempat batanyo kapulang tempat babarito. Jati angin na merasa hujan apapun kato na pangka apo pula lanjut pangka kato jambu kini ko jati puntiang mantak ujang menika menurut apa sambahan ang kuda tuak mengkulun tadi. Nanti tabua ke tengah-tengah terserak pakai narami tapi tibo pakai di jambu. Ba jambu kini tu kato barik kato lu majawi gayung lu sambui kato kayo yang sambunya angku na marian dak ko. Angku di kumbang. Tengok. Sepanjang bana katangah diangku didangalah bayak buni dipandang rancak rupo jalanan pasanan batampuah katuanan banana basabui. Sapantun hadis Melayu bajalan mangko batolan bakato mangko bayu bana disebut mangko nyedapi. Ngayong bayang di balabe tukang batiru balukisan balimbago. Batih gadang sampai baranti rumah gadang sampai bamalam nantu sampai batanyo niniak mamak sampai minta sipai. Sipai apo pula dah aku japik kini itu magak panitan aku datuk mengkudun tatabua katanga rapik tasirak pakai narami tumbak japik kepada aku rejus kumbang. Yo. Badan aku rejus kumbang datang kato walun bajawi untuk kabarinya sipai diminta kaperambo kan bitu benar katangan aku. Sabanay ko. Mang aku rejus kumbang. Sampai ko. Sepanjang mana katangah diangku lah dirasuak menjariau lah dikasau laki atuk tapi semantang pun ba itu. Dicalia ilia jemudia lidengong kiri kanan cukiklah niniak dengan mama saratu beliau nantu tu. Disentak jo kato jo pakai ditarik jo kato jo bayu menanti jo ku seketika. Angku datuk marun sati. Sampaian ku. Manuri pandang nang katangah diangku ko didanga lah bayak bunyi dipandang lah bayak rupo ya jalan pasar na batampuah kato lah bana na basabui. Datang bana sepatah dua dari ambo rupo diangku lai pulo ka berantang panjang baka bang lebar mencari picak na salayang bulik segolong di antara beliau dan samu. Nan bak pituang kuyur rumah gadang 9 ruang lengki yang penyimpan padi sarancaknya kato angku pengongan insyaallah pakai nang bosipek nanti. Angkor des kumang. Lain. Dek kandak le balaku pinta pun le babari semantara partia persambahan ku. Oh samu. Ko datuk merun lebih ya. Sambah jo salam pun kariban angku rila jo maaf banyak. Angko datuk sampurintan. Sambah jo salam pun kariban angku rila jo maaf banyak. Sambah salam pun kariban angku rila. Sambah sauji ke pangulu sabari bungkanan piawai na seluruh main daun indak basibak di basisya bukan tingko di babati. Dari ujung lalu ke pangka dari tapi lalu ke tengah dari tuang sambah kasado ni. Gantang panua cupak walanjuang suka tanana minang kabau jo salam sambah dianjuang kuo jo jago kata lampau. Dari lawa di Pulau Rimbang anak rusuh mati tadabiah kok kawa tolonglah timbang kok doso ampunan labiah. Rasian pamenan lalu kacimpong pamenan mandi kurang pambilang jo patuk sambah jo salam pamanuhi. Diminta reda dengan maaf kadapan beliau nambah samu kasih panan sambah kapela kurtuk murlabiah. Sampai ko. Mang kurtuk murlabiah. Ibarat bamulo nan bakato ibarat pangka nan bakayu apalah pangkanyo dari kini. Maka panana katangah di angkura di kumbang tetabu katangah rapi tasirak pakai narami datang kato lah bajawi untuk kabarinyo abasara kurtuk murlabiah. Angku datuk merasati. Sampaian ku. Manuri kami tahanang kuku didengar labik bunyi dipandang labik kuku. Lah jalan pasar angku tampuah lah kutubana dalam sibik di lingkungan adat ke pasar.
dia ti anginan barasa hujan buhur kato puno na pangka alat ni pagkakat mo kita dito. Jadi kuntiang naman tak ujung manikap alam melawan kato gitu. Menurutmu kinikop sama aku sedang raja sikumbang. Aku ini kita tengah kasedak bagi haram itu buat tapi Bude yang kuda tu merusaki rupun kini ku. Namai barai rupun baulang main bola. Ndak elok upak no kini ku dia arak surang elok lah kini ku dibagi nak sampai kita nak lama bolokan itu kan ada kuda merusaki. Sebenarnya Kuda tu merusaki rasanya kuda tu merusaki mulu bapa sudah kecil sudah gini. Bapa barai nanang ku bau tadi tu. 5 batang tergolek sinan cidon tumbuh. 5 anak layar sinan anak dibuai. 5 linggih tantak sinan tanah kesirah. Karena aku nak kemayok jompo raja sekumbang. Kembaliannya lah yang aku kembalian ku tu seolah kini tu lah sahabat bani dia bersama orang tua. angko Datuk mau lebih ya. Sampai ku. Laya jabatin seukuran ujung je pangka kau tak suai bacupak talago panuah bagantang si marajole lo undang-undang mesi kanda. Yo bakanda lo kau Datuk mau lebih dek karena manusia bersifat kilau Allah Taala bersifat kadin. Kau tumbuh gawa je sasik ini dak tasangajo lupa manarwa ketinggalan. Aku bana berjepit. Aku tu masati. Sampai ku. Kalau lawan senarimbang nak beso mati tidak biar kau gawa minta ditimbang kau besok kuna nabiah. Manusia besok kilau Tuhan yang bersifat kadin. Mbak itu angku rupanya kini tu. Kayu puntung penjaringi maringi oto di palamangan beku ang puluh-puluh ingi sepuluh tina ko gagamang kan iko menang Sebenarnya aku Datuk Marsati rasanya aku dia beliau duduk balik ke temanang ko lain pak nak ko kini tu cukup imam dekat minyak dia mamak sudah bendang lawan negari rasanya aku anyu tri tingte haram tu silam conong matamu panjang berkarit adi dia yang bersama aku kemudian ku angko Datuk mau lebih ya. sampai ku Labas siangkan yang ku baari labat terangkan puluh nama bulan senang rasanya dalam hati sajuk dalam perhatian. Panih berasa hujan babun, ambo kamelian kasahnya kok. samung Rila yung perhatian sama engkau rajas kumbang Sampai ko. dek tinggi batang lamo karare dek jauh jalan lamo kasampai babelok jalan baki lalu banda baliku turik buki mancari jin yang tuo pakai nambah lampia buah jabari beliau nambah samu pemberian beliau tentang itu ambo jam menyampaikan kepada engkau rajas kumbang aratino bana kini itu dek engkau rajas kumbang lah namanani mau panitan engkau datuk mangkudun tadi bah kumbalian engkau rajas kumbang bah kumbalian engkau lah di dalam dalam samu engkau Aku Datuk Manusati. sampai engkau Menurut banan ke tengah diangku kok didengar lah banyak bunyi dipandang lah banyak rupa jalan pasar nak bertampuah kato lah banan nak bersabui. Itulah menjadi bana jangku cako itu kerana ambo je nak bertimbang jawab kembali je jambu apa pemerintahan ambo sebaik kita nak bersama kan ikut jadi bana jangku. sabananya Mang ko Datuk Manusati. sampai engkau Cuman cik puluh jambu nak mangamang kini antara ambo jang ko Datuk mangkudun kok duduk ndak semua rendah kok tagak lah semua tinggi nak menarah tibu di alu nak tumbuh tibu di matono dia angku Datuk lain semua aku Datuk. Angku Datuk Manusati kembalikan mudah aku nak tibu kato jawab no aku bana ambo jepit kada panangku ba. engkau rajas kumbang Pen ko. sepanjang bana katangadangku bana puluh malaki romo karena lay jiru dan ku pakai lo marampi ambo nyampe ku kotong film kan bitu bana katangadangku Sabanayang ko. aratino bana kini tu lasah siang ba ari la nyato tarang ba bulan nyato tawala kabalabi jale tabayang kaukuran kanda balaku pinta bari ala kasanang nanti yang kuda Aku Datuk Manusati. pangku Sanang rasono dalam hati sajuk taki raso kiro-kiro apa sebab itu buat ibaratkan kayu dah lapih kabeh dari ambo kini ko terima kasih banyak dari aku kemudian aku sehari kita bersama ko. Terima perjam sambahan. angko tu angko dun Yung ditanggo. lah talambe angku menanti talambe basabok bakarano adapun sabok karano nyo mencari jinnya nantu cari pakai nomor ampia kato na beliau na basamu pemberian beliau tentang itu ambo nyo menyampaikan kepada kutu kulun dia teh nginan basa di bawah hujan nambah pun di siko kato nambah pangka aku lah jadi pakak kato angku tadi itu ko ado niat dia ti cito di batin pado bapaluah di ganggaman ditahan jadi penyakit tersimpan menyusul batin terletak aku kebunuhnya Allah ko beliau bana dikatakan di hadapan beliau na basamu sabtu beliau na tutu kan baitu bana angku kulun mang bertong kulun asal lazim dia dek kawi disarak di lingkungan katonan dua indak menyalah katundang lah sarancak no kutong kulun ke tengah Ang kulat to purun sa ti. sampean ku Kantang sa pagkikita sa banan. Ang
Yola. Sebenarnya sampai Bu. Alam naman na ng kalabugis, hindi ko na ng banala kurang taon na kaya kaya makikisiya ng mga katili ng ba, hindi siya buwan. Tang salwi tingnan namin hal siyang sirang masuwaso, mirang buwang di kasarugo, buwang lagat, buwang karaway, katigo, buwang para dito, kante. Baik, itu yang panjang tempi di batu sandi dasa indak namo hilang cabut indak namo. Hasil yang dia tetap hilang namun kanto betul dulu saja dunia alam takambang mana. Peladai nama pakai nak pesawah nak baladang nak sumando manjumando masuk kampung kada. Juga nindak kamarago tagak nindak kau. Yang padang mitra banang itu lalu dipik lalu dipadu dirangkap dunia menemukan kita. Singkit jauh. Ala rasanya dati singkit nakapuno pihak kapado semaraputai rasanya kini. Tentu bak keturang dulu kini tu angkat murid ini kerana dia cukup tentu juga. Tuah orang mentua juga rasanya dia beliau rasanya kini dukung tuah adik kalam. Adik kalam dalam TV atau lagi dia rasanya dia beliau siapa. Pihak kepada para pulai namun ini tentu perkara sampai final penyelesaian setahun dakwah Pak Ador sini di beliau namanya dia mamak nama kampung negari nama dorong satu nama Samu Rasulullah itu Pak Ador ini beliau akan sampai ketua dan tersinggung rasanya kepada nama Samu Rancak letak tangannya bawa beliau melambut meninggalkan rancak saya kak tempatnya lalu pada itu detik beliau membawa kampung satu dari Jawa Barat yang sendiri harus ini itu detik beliau mamak ketua namanya dari Jawa Barat sasik langkah beliau itulah benar Rasulullah Angko dito ang kudun. Sa panjang bana katengah dangku di danga labayak boni di pandang lancak rupo jalanan pasar nang batapus katunan bana nang basabui. Dia teh ngan basa di bawah hujan nang bapun di siko katon nang bapangka. Ya di kita menjadi nang kola dua dek nang pakai mano dek nang dua pertama minum jo makan cukup kedua baso jo basi. Sa tantangan minun jo makan yo jo bak kato orang elok lenggak dari panih baradeso di korik kanyang akanlah tibo dengan sadang minumlah tibo dengan sajua indak dopek nang katibo entah kok puji nang kadatang nikmat syukur kepada Allah limbah nan daripada itu lorong kepada angku nan datang cancang kan duo sagara gay kapan duo salabuhan kuadai Allah tabatu intan ke bawah Allah takasiak bulan Sara Allah taujudullah katih tamun jantan sadundun adek juga mu adek lazim sara lakawi undang menurik di balakang. Bakabe arek jo kai nikah babuhua mati jejak kabua babua sentak di bagian. Katangga rasul tak mungkin antah ku Allah menggarakkan. Alhamdulillah. Sesudah Jumaat tadi lata salanggarolah akad nikah antara anak daro jo marapulai. Ko ado tapang jasadah ambil sakalik sirah pinang ko ado asung jepi tanah jadikan parakik kasih sayang anak itia anak angsu anak anggang ateh belukanan kaciak bapak magia namo ko gadang mamak memberi gala sapu tangan basagi ampe salusindo bale halai ko ado sudi jo siase asia ko garang marapulai sekian mana kan kudu sampaianku tentang sambal kita kesambahan yang kadang yang satu kamu kamu lo kesan kebenaran yang puncak pula sunyi dari saru sama di dengar
Dati lawit yang puyo nak bau dati danau liyo yang puyo sa pamilya. Ito manalim. Sebenarnya Yo, mang ko dekat mulun sa. sampean ku Dati kabanaran ng kutsako, narancak ko dili, bayi suma marasuni kini baliau ko namunyo si marapulay ko katsya baliau namunyo banaw. Deja sanday namuanto ko pandang deja baliau namunyo dalam mama itu bagalaw ko dato ng panjang situ banakan banang ko. angku dun Yo Amerikano. labas yang kan yang ku baari batarangkan puluhan nan bak bulan kai dia sarang penyanyi kamu dia sarang mentilau ku adon lupu-lupu ingi angku datuk mukutonan panjang kalau dia kan itu lah Yang sebenarnya ko. angku datuk angku dun Amerikano. batu laki ni melihat lurih batujuan memandang adek baju kalau ku lurih makanan tiliat balabeh makanan cubo bungka kanok mana nasa hukum dia menan bandiang kato bana menan liat bana mau japik jo anta basambia arak jo iriang arak iriang sepanjang jalan dombak dombai sepanjang labuah agong talempong menjadi bungo salatuih badia pusako pengulu di nagari masuk kampung keluar kampung dari kampung Rang Cubada menuju kampung Matomudia ladi dia kan labuanan panjang jalan raya titian batu labuah gadang tidak tajelo malah tiba di kampung Nangko di tingkit jenjang di bawah ditakiak bandu ada teh duduk bersama tengah rumah di hadapan niniak dengan mama saratu ibu dengan bapo cukup cuma jadi karapatan labantakan ni laba turunkan baban nambah jujuang piteroh umanah mana monyo aduk kapado marapulai saratojo nak daronyo samo dilihat dipandangi surang ikan surang kulari samo tapuke kaduonyo surang bulan surang matuari samo caredek kaduonyo lorong kapado marapulai nan bagalang ko datuk mukutonan panjang ko elok ratah tangannya bok lah melukuk jo menambah ko elok ratah lidahnya kusui dibok menyelesaikan taruh dibok memanjaniahi salimbak nan daripada itu maklunlah manusia bersifat kilah Allah Ta'ala bersifat kadin kok nyampang gawa desasik awak ibarat padi salibu rangkiang tinggi nan dicinto tampan kajadi duduk saja minta dipelihara di beliau nambah samo kini itu kok salah bahasa tukar bahasa putih hati bakadaan putih kapeh dapat dilihat keadaannya batarangkan dia bicarakan lah itu benar betul gurun Yo manang. mang ko datuk gurun Amerikano. rasa siang baari lah nyato tarang babulan sepanjang banangku tadi kok kandak raso balaku pinta pun raso babari tapi samantang pun ba itu dek minyak lai mamak pun ado kati lai manpung banyak cukup je mandiri karapatan ibu bapo sama di dalam di lengong jo kato jo pakai ditarik jo kato jo bayo mananti jo bertuk mengkudun sementara lah kalau madai bertuk mengkudun ah Ako dato mulun sa. sampai tu Tentang sambal jatitah kesambahan ng puyo, bamba nadang banduan tinatag suri pamuli. Ang unong kasal kabanaran niya, ako dati swaro sa mga naman, sino sa muli, garang kanya. Kembali. Pihak kabadan diri yang ku tentu beringit ang puso alun kanay, bumit ang puso alun natin. Ang matalabak, dada pa ang baliyaw ang puno, mama ang malamat, dadi panday sa to, baliyaw ang kamukot at Sobrang semangka dan puna kan disulit atau sebuah dan puna lain bukan nak menjadikan pulau yang puna tak di dalam dengan nak sayur pembalian pulau yang punya makhluk lintas satu bulan nombor sama itu yang berita ni. sebenarnya Aku letak urun satu. sampai ku Ada kebenaran yang puna kata yang cepula rencak itu diri banyak sudah masa kandak kolai berlaku tidak kolai Rasulullah nanti ang ko datuk mengkudun yang berita ni. dek kandak lai balaku pinta pun lai babari sementara partia bersembahan ku datuk semperintan samba jo salam di peniak kariban angku rila jemaah banyak untuk melebih samba jo salam pun kariban angku rila jemaah banyak untuk angku aja samba jo salam pun kariban angku rila jemaah banyak diminta reda dengan maaf ke hadapan beliau nabasamu ujung penitahan kangku datuk semperintan lo ya mangku datuk semperintan dia teh nginan bahasa di bawah hujan nambah pohon kato nambah pangka nambah pituang kuju matua mudi asa nagari babuki bakato tenggai bajalan bala buah tagak kakidah jalan kamu saji melandai ke kuah koto sinan marawa dipancangkan sungguh pun dari ambo tarabi jo sini bukanlah ambo cedak pandai dek patuh kan niat mama dek taat kai mamkati mantakan niat jo sangajo dari si pokok supangkalan ala nambantakan kini itu nambak pituang kujo matua mudik beman tunggal imam marajo bagindo wali urangan cadiak tengah kotu urangan tua di nagari
Pandai mangambek membuat sentak, jarang orang kamang kai tibunan punyo rarak sajo. Tasabui bubuk nanti go di lia bubuk Cimaniang, kamu dia bubuk Malenggang ke bawah bubuk Pasibuah Pakoto Koto Barangai. Kemudian karena ia kaulunyo kayu pontong bandar badarun bulakan batu badarui kalanggang Koto Badampiang. Rakit nanindak lalua ia panik nanindak lalu angin jom mempakai maluannya. Aku mempakai bantan aku retua sempenintan kini itu banang aku retua mengkudun lasas yang baari langnya atau tarang bak bulan. Ayo aku retua sempenintan kemarian. Angku retua melusati Sampai sambah menambah aku dia mbak kajang dan dong tinggi jatuh angin basa hujan nama pun katono pengkal. Apalah ini pengkal kato dan ku matu ini dan malamu bautia alam berbeda tapi padamu alam bautia pandai malapat jemaah anak dalam bersuatan yangnya. Matu mudia bayi mamtungga imam rajo gindu adi orang cadik di tengah kato orang puluh di negari pandai mengabek buah sentak jarang orang namungkai tibunan punya rarak sajo. Sajurai kapari panjang balerong budi atau suara ada 5 go bukan 5 go masuk ini tuangan dari pagario setitik nak mau hilang sawari berpentang itu tinggal di kita mawarinya barang ku kini itu dia tealang nambalan kato nama tujuan dari punca nama mantap ujo nama nikam manunya persamaan angku itu mengkurun yang kedua ketangga rapek taulak kepada beliau nama semua tapi tiboleh padaku barang ku kini itu nak bakato bayo berjalan mamu aja antara beliau nama semua tapi tibolnya kepadamu sabalung kato bayo sambil ambo kemudian tempo orang kata lengu sebenarnya ku angku itu mau dasi sampai rasanya kato nang orang kasabi jalan pasana batampuah batu lainnya kini indak bana kamu pergi petidan jalan karo beliau nama sama ibadah